Macoani, pede macoi, pede cakkindi-kindi, pede macoi, pede salakedoi, pede macoi, pede mangure-ure, pede macoi, pede mega kedo-kedona makalallai, bahkan tuli nafoji jokka pego appangaddingeng. Nah, iyena na maladde dicecce ri Puang Allah Taala, de metto dijelli ri Puang Allah Taala matti ri seri munri, makkeda magai to dega kesadaranna. Aro. Dia mungkin mengatakan bahwa de maka wabela mopa engka mato. Ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama Kabupaten Bone. Kepada Ustaz dengan hormat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, do, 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 sedih. Puasa. Iya. Ya. Saya ulangi satu kali, mudah-mudahan yang kedua kalinya nanti insya Allah walaupun kuning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah tarwih yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Ipatarakkasi pemeng tanra syukur kemarajata lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nabukkeng ri lalenna iye wettu mabbarakkae, engka mannekki akkoritu rapi siwenni maka 24 pole uleng Ramalang. Yakku itai weddiewe, mudah-mudahan editto namega ditado pole anggotana iblis, setangnge. Ya, Pak. Biasanya itu semakin hari pede maju pattarawe. Ya. Yang biasanya lima baris, biasa ni kura-kura eppa mani. Atau bahkan engka masiji uruntu sijiji mani. Namu iyaro katona nana. Nacampurui. Ya. Makanya hati-hati. Maka memang tidak mudah kita mendapatkan predikat la'allakum tattaqun itu. Marejjing, mawatang. Tapi insya Allah, kulalenna kampota, Tana Ulo, insya Allah, alhamdulillah, kita anunna, jamaah, alhamdulillah, masih tetap bersemangat, tetap masih ramai, dan alhamdulillah. Yang kedua, salawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan yang penuh barakah ini, engka siddi haddese melo upalettukekki lao ri temanna. Pura narampe Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda engka naseng tellu golongan, tellu kelompok manusia. Ya. Jangankan yewa ada ke Puang Allah Ta'ala, namu jallinna deto. Na tentu idi to mateppe'e, ye maneng ro yakkattai, mudah-mudahan engkaki siruntu matti Puang Allah Ta'ala, napojiki Puang Allah Ta'ala. Iya. Engkaki sibata newa-ewa ada Puang Allah Ta'ala. Ya. Itulah yang kita harapkan, siruntu Puang Allah Ta'ala. Tapi makkeda Nabitta engka matu tellu kelompok golongan. La yukallimuhumullah. De metto newa ada ri Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan matu ye di antara tiganya ini. Mudah-mudahan itu gaga lao ri sisitta maneng. Apa yang pertama? Nasengngi Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu syaikhus zani. Niga iyaro? Iyanaritu tomatua, tomatoni makkei umuru'ni. Nekia masih gemar melakukan kemaksiatan. Megangngi ni gemme'na mafute. Dulu mungkin ifitte-fitte iyaro mafute. Tapi makkukkue ifitte-fitte tosi molotongnge. Tapi bukan membuat itu dia sadar. Iya. Macoani pede macoi, pede cakkindi-kindi. Pede macoi, pede salakedoi. Pede macoi, pede mangure-ure. Pede macoi, pede mega kedo-kedona makalallai. Bahkan tuli napoji jokka pego appangaddingeng. Nah, iyena na maladde dicecce ri Puang Allah Ta'ala, de metto dijelli ri Puang Allah Ta'ala matti ri seri munri, makkeda magai. To dega kesadaran. Aro. Dia mungkin mengatakan bahwa, "De, maka wabela mopa, engka mato matu wettukku sadar." Aga pi wettu, aga pi melo ditajeng. Ya. Umuru'na ummakku nasengngi Nabitta baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Ya. Yekko engka pale daseng liwe, labeke ro 70 naseng Nabitta, de na mega tu. De na mega. Engka matu liwe 40, 75, 80, 100. Engka tu, tapi de na siaga tu. Yero umurunna umma'na Nabitta, 60, 70. Ya, di situlah. Makanya itu, yang PNS itu, masa pensiun itu ya, kalau dia struktural ya 58 tahun, Pak Adi. Kalau dia fungsional, 60 tahun. Seakan-akan makkeda negara, pappesoni timurusu itu lino. Pappesoni timurusu itu kertas ketikang itu. Selain itu, pensiunno, jokkano murusui kertasakna masiji'na Puang Allah Ta'ala. Ya. De apa, Pak? Pede pensiunni losi mantaji caleg. Losi mantaji anggota DPR. Ya. Kapan mau dekat dengan Allah? Kapan mau dekat dengan masjid Allah? Kapan mau dekat dengan agama Allah? Ya. Padahal nalenni tanda-tanda negarae, umpamanya pensiunno. Magai, majami tu makkeda pensiunno, Pak, makawe no mati. Makro, itu pesan itu. Jadi itu yasengnge pensiun, makkeda itu, makawe no mati. 60, 70. Masalahna, dekku siang ni, de makku. 47 ya. Kamu apa 13 tahun? Alhamdulillah. Iya. Iya lo. Apa puang ngaji, kapang manu apa ngaji, siang apa ngaji. 66, 56. Wah. Syukur mani. Iya. Syukur mani. Tapi tentu kita berdoa. Tette yello ku Puang Allah Taala, eh, Puang kasi, palampe-lampe kasi umuruku, Puang, engka utambai-tambai decekku. Ah, iyana gunata ti jokka masiji, liseki masiji, murusu agamana Puang Allah Taala supaya umur tambahan ini berkualitas, malisei. Ramalang, manengka kuttu ma, de nalo jokka mamera, padahal macoconi kasi. Ya manengka kuttu. Yekku sempajang yollireng mega ladde alasanna nasaba iya mapeddi mana uttu ko nasi. Tulle. Sisenna kelektong. Buah. Etta total 5 jam. Ya jampai. Iya. Kiyolli lo massempajang, ceulu ceaje, tappa peddi mana lalena, tappa de nulle tudang. Tapi kungka domeng. Alhamdulillah, napura massempajang sette, napura manre wani luppei. Iya pa naleso ko subuh, wah, anrasa lato. Ini yang sangat dibenci oleh Allah, orang tua yang seperti ini. Dia disengalena. Ceulu ceaje lo masiji. Iya mani natama masiji, ipassa mani, yule mani. Tapi iya to natama masiji, tappa yolona imange nonroi. Pak mate toni. Pak ipassa metto mani natama masiji, yule mani. Seandainya dia yule, nah dia nalo tama masiji. Jangan sampai dia terjadi. Makana itu Puang Allah Taala dede. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Sininna atakku mateppe'e, wal tanzur, periksa diri kalian. Ma qaddamat lighad, apa yang kau persiapkan menghadap Allah? Anu passadiangi alemu ngoloko iya. Engka moga, jangan sampai kau menghadap kepada Allah dengan tangan kosong. Oh, iko nato masissa. Jangan sampai kita menghadap Allah, aku firo mate nappeki masa sekali. Pak, megega tu to masa sekali mate. Bahkan di dalam Al-Quran, megega tu ayatna Puang Allah Taala menggambarkan makkeda mega tu matu atanna Puang Allah Taala, liwe' sesse'na alena. Bahkan engka mellau makkeda, "Eh, Puang, palesuki Puang cinampe akkilino." Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim. Aro ko di Jumat ibaca. Rabbana, eh Puang. Terus. Maka Puang Allah Taala. Walau tara, namennenge witai, tapi de witai. Karena itu nanti terjadi nanti di akhirat kelak, ini dia menderita. Maka kikulino. Tapi maka Puang Allah Taala sanandenna metto mitembo. Egana to madoraka, to madosa. Engka manengngi makkalolo ri olona Puang Allah Taala. Rabbana absarna, eh Puang, absarna, iritani Puang. Aga ipitangi Puang Allah Taala? Awe, katongeng pale yaseng. Iyaro biasa nasengnge paddawai, jokka-jokka ko massempajang, iko moto tuturuntui, katongeng pale. Iyaro biasa nasengnge silessurekku, assidekka-sidekka ko, assumba-sumba ko ku masiji, iko moto tu duppai, woi, katongeng pale. Engka pale biasa nasengnge paddawai, makkeda mambana masjidang. Nigi-nigi bangun masiji fid dunya. Kulino lillah karena Allah, banallahu baitan fil jannah, ibangungengngi seddi bola ku lalenna suruga, katoga pale. Ifita manenni ku Puang Allah Taala, kae, ye biasa bae makkeda, jokka ko maju, mai ko tomo to sa, mansengi pole ko ga. Tete. Katu biasa tane makro, mega bicara. Pole ko ga kura, oh, no missengi maka diduppa. Nah. Ye manenna, iyanaro matu, iyana makkalolo maneng he. Wa sami'na, yangkalinga toni Puang, katoga pale yaseng. Ye ku suruga jonroi, maneng kekassinna yangkalinga anunna tekoro. Ye ku naraka baka kelak-kelak maneng. Wa sami'na, yangkalinga maneng Puang, Puang manengka. Farji'na, kuni, kuni, penyesalan. Farji'na, eh Puang, farji'na, palesuki Puang cinampe. Teko melo lao. Palesuki Puang cinampe ku lino. Loko maga ku lino, na'mal shalihan. Lo napa massempajang. Lo napa massidekka. Pokokna ko massempajang Puang, depi gato ko masiji lo nakka. Iya ku parellu iya male cilingang. Lo napa massidekka, lo na massumbang, lo maneng napegau'i, na'mal shalihan, lo maneng napegau amala soleh. Lo ni Puang mebbu amala soleh. Inna muqinun, mateppe na Puang, nappi mateppe. Nappi mateppe. Padahal egana to pangajari, dega teppe-teppe na sikalice. Siolopi Puang Allah Ta'ala, inappa makkeda mateppe. Padahal yang namanya iman, degaga akkegunana matti ri Puang Allah Ta'ala. Iman itu berlaku di dunia. Iyaro teppe ku mi lino, ko akhirat tenja teppe kuro. Semuanya realitas, fakta. Pappada ni lona umpamana puraka mabbicara denre Pak Ustaz, Pak Kiai. Insyaallah matu jadwalta tu Ustaz. Umpamanya. Purani massempajang issa, depi ka gaga umpamana to. Mammulani mose jamaah kawana, depi ta gaga. Bahkan engkana to maccarama ko soli masiji, depi gaga, depi ka gaga, padahal pura kasi janci. Tapi mette Pak Ustaz, de, yakin nga iya engka tu. Iro iya settondo, iso teppe. Yakin nga engka. Mengangare mi taja cinampe. Pak pura ka sifettu. Tatajang-tajang. Iro iya setteppe. Tapi ko engkana tuda-tuda, majjase, massongko. Tappa makkeda Pak Kiai, yakin nga iya engka Pak Ustaz Hermanto. Canyana keyakinan itu Pak kena. Makko matoro matur seri muni Puang Allah Ta'ala, mega tau nasaba teppena. Ipitamani Puang Allah Ta'ala, canya teppe iya tu. Sudah fakta. Nah, inilah, jangan sampai kita termasuk orang-orang yang menyesal nanti. Makanya, aparipe-paripe dia murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ye masijitta ye termasuk masjid yang sangat dikenal di Kabupaten Bone. Ya, salah satu masjid, ya, makessing asseddi-seddinna tauwe de. Maroa, Masjid Raya Ulo, ko makkeda Masjid Raya Ulo. Kena tega kera, katu kuro maroa, sadde jembatangnge. Nah, itu. Kenapa banyak saudara-saudara kita di sini, orang tua kita di sini peduli dengan agama Allah? Ya toda tu bagi aku tegare makessing mana dalle na teku. Kessing to? Kenapa? Napaturu dalle Puang Allah Ta'ala, napaturu barakkana Puang Allah Ta'ala, kuti urusu agamana. Biasa kitu kelalo seddi kampong to, mengotoki. Engka tu naseng wettu leppaki di seddi kampong, loki massempajang, sabatta cetta masiji. Magai, de natarurus. Loki majjenne dega waena. Celleki ku WC de sanggi kotora maneng me koro. Icellengi masijina so-so waru kega kamana, anu, tidak terurus. Tita gare kehidupanna teko tu. Pekerja keras, tapi mamase-mase tau iko tu. Aga. Maga de nabbarakka dalle iye engka iya ri Puang Allah Ta'ala. De dolo ngurus agama Puang Allah Ta'ala. Tuh. Ini kapota alhamdulillah kutamaki ulo ku apa mulo kata alhamdulillah. Perekonomian masyarakat di sini alhamdulillah. Magai peduli kepada agama Allah. Sehingga dalle Puang Allah Ta'ala ero tina dia munculkan. Tina pano dalle Puang Allah Ta'ala. Zaman ulang. Ini yang pertama. Jadi, jangan sampai jadi orang tua yang senantiasa selalu ingatannya kepada maksiat. Gitu. Yang kedua, tomatoakki, siapakah orang yang tidak diajak bicara oleh Allah nanti di akhirat kelak? Adalah, iyanaritu, al-imamu al-kazzab, pemimpin yang pembohong. Ya. Imam, pemimpin, neke fabballe ladde. Itu bahayana tu ko to mancaji pemimpin balle bati pau. Bah, matu pi wanu ko. Bah, pi mattajeng ni tade gaga, naselle nomoro'na. Ihubungi, hubungi de gaga. Mabballe-balle bawang. Semua yang keluar dari mulutnya itu adalah kebohongan semua. Memang tu baca-baca ko makkeda balle-balle de gaga manu. Waduh, mana mi mas papa. Memang di dunia kita bisa leha-leha. Kita menang, kita ketawa karena kita bisa menipu orang lain. Tapi di akhirat kelak ada keadilan menunggu kita. Iya. Ada keadilan, Pak. Makanya menjadi seorang pemimpin itu sahabatna Nabitta. Abu Bakar wettunna dilantik, diakka, dipilih menjadi pemimpin, tama kamara'na terri ladde. Kenapa? Ini musibah bagi mereka. Weh, musibah kennaka. Hah? Diangkat jadi pemimpin, dianggap musibah. Kenapa? Nisseng tanggung jawabna, makanya liwat tanggung jawabna kalau kita menjadi pemimpin. Ah, hoi dia. Monri pasi. Ah, monri pasi. Ku toba menemuki, itu bahaya ke pemimpin ki. Bisa jadi kita bertobat kepada Allah, tapi belum tentu orang lain memaafkan kita. Itu bahaya itu ke pemimpin ki. Ya, ku Puang Allah Ta'ala ki madosa. Bah, kapan pun bisa kita bertobat, tapi kapan kita berdosa kepada manusia, tette'ki matu natuntu, gana ku masyarakat. Yala mana hak umpamanya. Natuntu mana ki matu ero. Pasangkani sempajammu. Pasangkani sekke'mu. Namakkeda Nabitta, engka tu matu pole ummaku bangkaro, atadaruna minal muflis. Niga yero? Aye banenna ro. Magi na bangkaro? Egana sempajanna, egana sekkena, egana sumbanganna, egana napangolo matti. Salati wa siyami wa zakati, napangolo ku yolona Puang Allah Ta'ala. Puang, kamana mani Puangnge? Tapi setelah dia menghadap Allah, malaikat, tinroni tama surugaku, nasai begana ti appalanna. Tapi setelah dia mau berangkat, loni tama suruga, tiba-tiba, ya, ini menjadi masalah. Engka na tongro. Eh, Puang, eh, Puang, sebelum kamu masukkan hambamu itu masuk surga, loka yola mattuntu. Kada aga mutuntu? Wa qad syatama haza, wettukku Puang biasa ku lino tu mabbali bola ka, pura ka nakkada-kada, pura ka napopori munri. Gara-gara usalai kampokku, Puang, liwa siriku. Nasaba napatalla manengngi, napalebba manengngi iyaro jaku, liwa siriku, Puang. Usalai kampokku, tapi hari ini saya ingin menuntut, Puang. Termasuk yang menuntut itu, wa akala mala haza, yang memakan haknya orang lain. Ada agatta lo, agatta lo yaja. Loki makkamajareng dui, de nalo mala tauwe. De gaga, de gangkena. Aga pale na tajeng maneng? Amalatta. Oh, yabberang maneng ni sempajatta, yabberang ni sekke'ta, yabberang ni sumbangatta. Semua dipakai membayar, cappu amalatta maneng, engka mopa mattuntu. Wa daraba haza, pura kana pendiri Puang, pura kana guru Puang, pura kana paddara Puang. Kamu mattuntu, nah, cappuni we le akkamajareng. Maka Puang Allah Ta'ala kalau begitu, ala si dosana ro tauwe. Ini si mala dosana tauwe. Ini nappaki paleko tama neraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Inilah kata Nabi, orang yang bangkrut, mega amalatta, tapi habis dipakai membayar. Karena kenapa? Mega ladde sangkutatta palatta rupa tau. Makanya menjadi seorang pemimpin itu jangan hanya memikirkan keuntungan, tapi ingat ada keadilan yang menunggu kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk memimpin keluarga kita, memimpin diri kita. Pak, ini paparenta tokki itu ini. Minimal pimpinan bagi diri kita dan pimpinan bagi keluarga kita. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, yang terakhir adalah siapakah golongan itu yang kemudian tidak dipandang oleh Allah, tidak diajak bicara oleh Allah, yaitu ailun. Niga ro ailun? To kasi-asi, tapi mabangka. Alena tona to kasi-asi, alena tofa mabangka, alena tofa polo potolo'na, alena tofa mabangka, alena tofa dega maka, alena tona kocculu. Nasengnge agama makkada, "Sakiyu fid dunya wa sakiyu fil akhirah." Alena tona manrasa-rasa ku lino, macilaka topi matti ki akhirat. Nah, ini ya orang yang paling tidak disukai juga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Alena topa dega maka, alena topa kuntu massempajang. Ya. Alena topa madodo perekonomianna, madodo pendidikanna, alena topa dega lo jokka suju yolona Puang Allah Ta'ala. Iya ko madodo perekonomiatta, madodo kasi atuo-tuongetta, setidakna pakessingi sujutta di Puang Allah Ta'ala. Iyale aguru makkeda taro na manrasa-rasa ku lino, de to na metta. Tapi engka matti di ahera, nataro ka Puang Allah Ta'ala di suruga pammasena. Itu biasa ku kotae, alena tona jama-jamanna kasi, pabbeca-beca. Majjuma tau e kamatolle matinro yolona masiji e. De natama majjuma. Ero. Iya ku makkeda ke cenya salla liwe caina. Ero. Bagaimana bisa seperti ini? Ini tona madodo adutta. Akkelinota ini to mabangka, termasuk itu to mabangka, de nalo sujud ke yolona Puang Allah Ta'ala. Nah, tapi saya kira kalau di Ulo ini, ya, nulle ka batu tapi ceddi dua, toh. Ceddi dua. Pak, ku ita entalo, alhamdulillah. Ya. Tapi kan ku mega ki makessing kan wedding di, anu, maksudnya wedding dinasehati, Pak, mega ki. Mega ki wedding nasehati jokka kombo di, wae, arogi ngapahatu. Ya. Boleh kita menderita di dunia, tapi di dunia hanya sementara kita menderita. Tapi akhirat jangan sampai itu terjadi. Ya, Pak, kuro matu mannennung atau kata khalidina fiha abada. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan kare kita manfaatkan bulan suci Ramadan ini sebagai wadah untuk menjadi training buat kita. Aguruki Puang. Ramadan ini sengaja diperuntukkan umat Rasulullah. Ya, Ramadan syahru ummati, Ramadan adalah bulannya umatku. Kenapa? Begitu cintanya Allah kepada kita umatnya Rasulullah. Kenapa? Bulan ini adalah bulan maghfirah, syahrul maghfirah, uleng addampeng. Pateri-teri mettoni matatta melo addampeng ke Allah Ta'ala. Aja to masiri melo addampeng kepadatta rupa tau. Kalau memang kita punya salah, yo ki melo addampeng, addampeng ka kasi padakkunrei. Ya, pura tu wala nutta biasa, takkalupaka, pake mappake pura tu pandira taddampengi ka di. Lebih baik hari ini kita malu karena minta maaf daripada nanti di akhirat kelak. Ipangoloki Puang Allah Ta'ala kita punya kesalahan tidak diampuni oleh orang-orang di sekitar kita manrasaki. Lebih baik di dunia ini. Kumettoni lino he. Saya kira untuk kita saling memaafkan. Terutama ya ibu-ibu, oh ibu, oh ibu, oh ibu. Nah. Mettoni sedih. Siaga ni mende? Utamba pale 2 jadi. Tambah cedde 2 menit lah. Terutama ibu-ibu ini, ada dosa yang biasanya kita tidak sengaja melakukannya, tapi selalu kita lakukan. Apa itu? Dosa kepada suami. Di, karena terkadang itu ro makkunrai, dia lebih sopan kepada suaminya orang daripada kepada suaminya. Yekku lakkenna tauwe na makessing, tabaki Puang. Aga lo yenu Puang. Makessing. Tapi ku lakkenna deh. Makassara. Aro? Apakah dia tidak paham itu dosa besar? Wah, jangan sampai, Pak. Iya, tapi kue de to gaga, kue ro ahal sedenan. Ya, kadang seperti itu. Apalagi ada orang dia sangat benci kepada mertuanya. Passempajang nasalena ro. Masjid rumah, masjid rumah, masjid rumah, rumah masjid. Tapi nacacca ladde matoanna. Keto matoa kuro, manettung ka makkuro tu, nacicci matoanna. Iya, iya ku to matoanna pole lengkap. Nalling ae ini sanna matoanna, ai gaga, de beti-beti. Nappi matoa ka to, matoanna nasalosi maga, mama. Nasalo langsung walasam, ya lasam. Jangan, Pak. Buat apa kita sholat seperti itu? Ya, sama sempajang leta, tapi ada mertua kita yang sudah sederajat dengan orang tua kita. Kita abaikan seperti itu. Ini itu maka daleta tu mateppe. Dan itu mateppe tu. Paku mateppe ki musti pakessingi ro. Ada juga istri marah kalau suaminya memberikan sedikit, nalengi pangelli bale tomatoanna. Liwa caina. Jangan. Mestinya ini sukkuruki, elloki ri Puang Allah Ta'ala, ettokengngi ati, eh Puang. Mudah-mudahan matu iyaro anakku urane pappada sifa'na lakkekku. Purani mabbene, nekia de napaja perhatikangngi tomatoanna. Mudah-mudahan anakku makkutoro matu. Ya, purani mabbene, nekia de napaja naperhatikangka. Attokengngi ati mappakoro, punnaki lakkai mage. Suatu saat juga kita akan menjadi orang tua seperti itu. Aja tosi ini dihalang-halangi ro lakketta ro bantu tomatoanna. Itu adalah surganya suami kita adalah orang tuanya. Surugana lakketta iyaro. Jamaah dimuliakan. Saya kira mudah-mudahan napabarakka Puang Allah Ta'ala. Ya, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan ini. Banyak sedikitnya saya sampaikan, mudah-mudahan engka mabbarakka lo di malam aku tuh pria pribadi. Saya kira, wabillahi taufik wassa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم